Honorable Chief Minister Shri Pema Khandu ji, 27 Liromoba soka MLA Shri Nyamar Karbak ji, alo ga oka Likabali ga MLA Shri Kento Jinu oka Shri Kardo Nyigor ji. Munnam moba soga welcome dula. Ngom somoi jinama short dukai 5 minute go. Oka siroga soka development rally soka ana 27 Liromoba constituency soka moba dak, darak dak, yomsa dak, rusi kesi dak, kamba dak. Nunam naruam ne, ngua silo sok BJP family member ba dak potola, oka senior leader hisab ba dak pot nunam so moba sok welcome dunaka, oka CM sir ne sir welcome dunaka. Soko nunam mentum English Hindi mentu bitu silo agum lok sin ana adu. Anama CM sir ga adu soko nunam sin mempasa. Ijak somoy lo nana rokom na agum nendu. Ei CM sir ne ngo karik laku i Karbak nyigom gun milai sila rane mam sin nana rokom na agum mentu. Menla sin nunam ngo mengken jissa silo ga sogo. Ngo nunam lead la pamla, society laga mela, ngo manyi MLA Karbak nyigom munanya contest min sito. Oke, contest election lo tu ya second prize pa tamake. Prize akken oke, number 1. Number 1 Karbak nyigom page namake. Oke, patola. Nunam ngo sapa menjitu. Paro ko ke basin ija i Pema nyigom dudu, mesin ken longom, ken ke alo karik sirok si menton, are no manyi ken nyi agom tas goe ke, contest mas goe ke, aba du mu ijasin. Alasin, ngo ke contest nama, dolu ka da, bodli lajka nama contest ton make, ei, ebe, silo sin mendu, aloni sin mendu, ya leader dula sin member tadu. Aku na alba kami toka imaka member tadu. Adakom, nguga, hari tola dula ngoke former president ngoke rebama astapur 2 moina tama basin ngome lepi le ngo ala ko kaju party la akur tokka ngo CM sahab ka to appointment la ko ngune nya ala karit taj ka tuku ngo option mento contest ro 5 bosoram dupu jire. Ngo March sogo 5 bosor dupu kai. Ala mentu la menna menna jarpung unna apak to kenyo ya ba mema balka. Silo ana sin, amana sin, ngom ayan men gadda sin, sok aling na gadda sin, aman gadda sin, ngom mengken dun ka. Ngo 5 bosoram election hari ro ko kuba, immediately after election, ngo moba sok sin ato, ija MLA ga ato miduku, bolo nambol party doto, harne ke baad, okka yomsa sin atuku, daraka sin atuku, kambal to abadu. Oke, senior sin inggoto, oke, town bolo relenna gadda, ajarpung kama, magi jarpung kama, kei jarpung kama, aden kama. Ngo haril dud lasin narung kangam ton ke, katar lo, ayo hisab lo ka, harina candidate hisab lo ka, oke, allo lasin kaba tol pemudu naka. Oke, kadu muladen ija si BJP government Delhi ba duba tadu, Pema government, Modi government ba dud tadu, sobo Pema government duba tadu, BJP government dud tadu. Nunno ma kadu mula, yeken duken do mula, ngo munno milai sudukun ka. Agam sin dun mubak tol ka. Ija MLA ne taka to ka, ngunu agom, kaba agom do tala, kaba agom do ma ka. Oke, nana rokom nam mendu, menla sin nunam sin ngom membak jito naka. Sinye kap candidate go parla sin ngom go pama kai. Ngom meeting lo sin gogma, ngoda munung meeting ema da bai declare soto, moba sok sin saren to tolo, buru bu kutol satu kula ngo tol kaba do kula. Narwa mento ngo sinye contest takuma ke June moina ga 14, 15 go ngo moba sala ku, yomsa nen la ku, kamban ato. Oke, itte kula, Itanagar bolo aber yame youth kadam, college en kadam, unemployed na kadam, gokung gela, nambo sin kaba mento ngo contest takuma kela. Oko keba kebam baka bala sin, ngom mempa la sin ima. Agam sin iya takuna ma ngo silok mempa dun, ngom gongma dun anu, mebur kama kai. Ama mebur kama la sin nunna mempa nama, iya ako manendu ke jarpum ne kaba gokku nam aring ma do du. Aka agong kamaka ngo im video sin recording lelaka nunam member jita ngom ye kaba gong na kamaka ato kala sin mena kama partu ok sin agam sin nunam sapa menji dun ka. Agam mendula ija ato kula og rito don muma baka. Kam risam MLA elect na masi duro muire. Oka nuna duk kosto ko kala ma jarkum no mendum baka menang oka mempa tolka. MLA ni nyumma oka government tam sin menji baka yam sin CM sab ngunu lakko gebam du bama nam kai berato. Ngo gam sin ija sin member nam kai bi Gamlin family khandu pe nam kai berala sin. Kin pe tu ma. Ngunam poya munyaman ne paklom. Aga tarika. Kin pe to sin angna sin awam bapla. Ai muya nang ko kadu mu komti mu nang ko kadu muru la sin. Abi ne ma a muya nang ma du paklom. Mun to judon nam. Aga nyigom khandu la sin pema la sin alba mulai ija sin ngo member du no manye ke nyigom mendo agom tasubai. Aba du. Ama nunam siloga sin mengken tan ma. Opposition ba biru dangka. Mungwa sin opposition candidate pe itola election ikatam inyu du. Ruling a ruling of doba du. Oka ngo inla kabak gaibo. Party ma pak tore kula. Ralan la party against men la ba leader against ba men la renang kama. Ai candidate hisab ba nendo kula contest ton ma contest dola silo nam akur toka kanam nam lo akur la dudu kun ka. Agam sin ni nunu kode ba kode muma baka. Oka sapa sapa nguntu ngo member jitu. Jarkung Gamlin ne semman sin ngo sin 7-8 bosor mieli top la ka mo baso 27 constituency soko. Mom semman sin Jarbom ne sempa ba. Jarbom ne semman sokjar ne kotki sokjar ne sempa som. Ei, aga, oke ijasin ngo nuna mendor ka, ya lasin, society am ragalap mena, MLA bi ilpa mena, nyamar nyigom ne sin ngo mendor ka, milai la unity am kakin ba raga toka, election sin kakin ba raga toka. Siro ka sin ngo karo yomsa kat ka botanam ne, sin tatum nam, aga kanyi don na tanyi don ka, agam Yomsa circle ta do na de, ma Moba circle ta do na de. Agam sin nunu dala dala itolaka, rangma baka ngo kumdu laka. Karon manye sin ngo member to rangma baka, rangma baka. Senior sin mendu laka rangma baka. Oke. Nam abbo anna nitom doi mola albe yom awa kaken re. Yela dula na albe yere. Nam leader ba, nam kato ba bla. Parliament nam ragyom Namma sin dakto don kei. Rangna namma pula pala imare, rangna namma kaken mare. Aga ngok menang goma, aga arab ga nitom doya, doba don ke. Nitom, nitom gop doy lapa, doya, doy, doy gop doy lapa. Aga nun muba tolka. Oke, 27 so culture am semma ba, odo lok alik na sin ragna, ragrop gatu. Aga sin kanyi du. 27 Mobam, Yomsam, Darakam, Siru, si Rusu kesa ngak bola alba, kasen tasen dola, agom ayam si jab bola altu, kusu kusu nana rokom, agom doman am sin mala, mapa lagi ma, mempa lagi ma. Mo ab mul to naka. Ei, oke, silo kan matu, ija sin mo kan ma, i, Munuga, ngoka dekolok NPP lok tumna sin sokom adu, nunna sin kadla, dudo mupa du. Oka, aje napa kata sin, malaming tolka, maka tolka, ruling lo relin kata tolka, ka tolka inun sin ai. Oka, ruling lo ot padu pama de lekin kalare kake nya doi. Ije silo sin katkan kana, rongam katkan. Urga kapa du. Ani ma nunnam ngo silo manyi ke nyok sin nunnen mende. Jarpum aja kodum pulo tuk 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 atale kitab bo bale sadu ku. NPP symbol nun kitab bo bale sadu kan na. Silo ngo kenyi ke mentar ment ko ai. Nun si sin kodum pulo tubba tok lakai. Aga dong. Aku atuk tali pikato. Leko ta pikato, ada ko dudo pikato. Tubru to lai. Tubre sam. Atu mengkato. Tubre. Kalau apol al jato, silo CM sahab retu, lomba sora jab japken mai. Aga nunnam sin nunne silo ga ngok, oka MLA japte tu, CM nyigom japte tu, MLA angonam sin daji mar ngom 5 minute ko jin ma sini. Ani nak japet jito ba. Ei dorkar aga ken nama nunnam. Confidence bo jidu naka. Ngoka milai namam sin ok milai du mema baka si yego dugo mokom rekendo mila rebang dun kai. Oka development kan sin nunam ngoka le rekelok ranga ta sin ijaga alen naga sin MLA mengken mempa ma muiram sin ngo mento laka oka government men sin ko kan sin mento laka. I agam nunam ngo benji dun ka. Hey. With that, nunam naruam wish you a very very happy new year. और आने वाले समय में, जैसे मैंने कहा पिछले बार भी, इस बार भी आप लोग, पिछले बार सीएम साहब, एक्चुअली हुआ क्या था, मैं सबको बोला कि कमल पे बटन दबाना, फिर बाद में टिकट कट गया तो मैं एनपीपी का टिकट लेके आ गया, तो बोला यार तुम तो कमल बोला था, अभी किताब लेके घूम रहा है, हैं? तो उस चक्कर में कारबांग साहब को बहुत फालतू का वोट मिला। तो इस बार कोई फालतू का वोट नहीं, सीरियसली मैं भी बोल रहा हूँ, कमल पे बटन दबाना इस बार। Thank you, जय हिंद।